Hello, babsong sari kaham jotono lamsogo haino hai ani Sumen Tiprasa vlog o. Bahai tongbai sabagai di. Wansukgo norok jotono kaham no tongbai nai hinai. Hingkhe o jora tungmani belai, belai tungmani na babsong. Nok bisingbo tongbai maya, phataro bo tongbai maya. Aswk kutung, aswk kutung fan ni nokbar hinkhe horni bwtwi hinkhe se okhoro haya de. Nok bising tongnani aswk kosto. Je AC gwnang rok hwnkhe bo tongnani belai no aram wngna, borok to AC riwi tongmano. Chwng hai bikhari borok rok, chwng hai gorib borok rok chwng bahai khe AC thepanai ba nogo haya da. Hwnkhe oboni bagwi chwng khai borok buphang tong, biyang twi nokbar sip, natural nokbar, obo naitugo chwng khai hwnkhe buphang tola achuknani bagwi haya da. Hingke tini oboni bisingo phaidi, kaisa topic no twiwi kok salaino babsong. Tamo topic hingke tabuk haino hai nugwi tongphio kha, Monu. Dolai bai khopjak Monu amchaio, a jagani takhuk tei bukhuk song. Aroni okra tei chakra song. Da kolok kolok, seng kolok kolok, kudal kolok kolok twiwi kanoi bolong sap khainani suru wngwi thangjago kha. Tamni bagwi hingke jaga chwngbo nango, chwngbo jaga nanani nango, chini bo jaga kwrwi, chwngno bo jaga ma rinai. Bangladesh ni phainai rok se jaga manwi tongo, hingke chwng Tripura o tongwi, chwng India o tongwi, chwng khai tamni jaga maya wngnani nang. Chwngno riya hingke chwngbo hogwi phano chwng ma nalainai. Obono wansugwi kanono bolong hoglai tonglaimani o jorao chwng nugo. Dongor TV nainai khe hingke chwng nugo ikko. Nainai di. Tiprasarok bwsa khebwi Tiprajwk Tiprasa jotono da twilaiwi, godal twilaiwi, bodol bodol khe ongkhorlaikha. Borok tamo khai tongkha o bolongo. Dolai Hangkorni Monu RD block bai khopjak 48 Koromsora constituency ni bisingo khopjak Tarabon amchaio Tiprajwk bwrwirok chakra. Hinkhe norok nugwi mankha na Dongor TV o babsong bahai khe hoklai tonglaikha nukha na. Kwbangma borok bwrwi churu bo tongo, sikla tongo, cherai tongo, kwbangma tongo. Abo ekti khe wansuk naikhe babsong ani mote hinkhe belai nangkukmani kam khai tongo haya da. Phatarni Bangladesh ni phainai, bo jagani phainai document kwrwi borok se jaga manwi tongo hinkhe chwng Tripura o tongo, chini ha o tongo, chwng khai tamoni bagwi chini jaga no no chwng segwi nanani nang. Chini jaga no no chwng khai tamoni maya wngna nang. Je phatarni phaiya khe nok tang tong phainai, jaga sek tong phainai, bini bagwi khe document bo ready wngwi thango, kagoj potro wngwi thango, ration card wngwi thango. Ration card wngwi thango. Tini phai wanjwi rok phai hapai tong phaikha, borokni bagwi kuno khlaijakya, step najakya. Sorkar kuno saya, borokno riwi no tongkha, aro toniwi no tongkha. Hingke chini borok hingke chwngkhai aborokno naiwi busu tongsinai ba tong manliya ble, sak mothogo ble, bokhorok mothogo ble, bokhorok tungo ble, tamo hingke chwngbo mai no song songwi chao ble, hingke bo chwngbo jolimani phainai no, jolimani phainai no. Hingke abono ang sana muchungo Tripura ni sorkar, je Tripura ni sorkar chaluk tongnai rok, Tripura no chalugwi tongnai rok, borok sabo bai khai kaham khlai, sabo bai khai hamya khlai, saboni against o khai thang, sabono khai support khlai. Aro no phang phang khe sijak tongo. Wansa hingke wansa no khe support khaio, Tiprasa hingke Tiprasa no khe kebengo, kebengo. Saimia tabuk je hoklai tonglaimani, o Monu Dolai bai khopjak. O aro je hoklai tonglaimani, abo tamo ba wngna bwskango obo Isor kaisa saimano. Na Tiprasa rok je hogoi tongmani abo mada manno, na hoklai tongmani abo magana da wngwi thano. Norok ta wansuk bai absong mada mano buji. Mada mano. Na aro police kuplung kuplung, fire, forester kuplung kuplung tuwe da latha kolok kolok tuwe kano soprak berai dibe no chini Tiprasa rok sable si. Haya da. Hai phano wngwi mano, kuno guarantee kwrwi. Chini Tiprasa rok je kuno phano wngwi mano. Je kuno phano wngwi mano. Kuno guarantee sara se chini Tiprasa rok hingkai. Guarantee sara. Guarantee sara borokni yapha tolani se chwng. Ang obono sana muchungo tabuk o jora bolongni montri, aro chief minister, kwbangma tong bwle kotor kotor. Tabuk tam decision nanai borok. Tamo uttor rinai, o uttor si main khe ang khe naisingjak. O uttor, bolong montri rok tamo uttor rino. Je wanjwi rokno khe noroi manya, chief minister tamo uttor rino, wanjwi rokno khe aro tonwi rikha. Chini borokno khai bengnani suru wngkha hinkhe bahai khe wngnai. Tamo bahai uttor phaino. Chief Minister ni simi ba bolong montri ni simi obono naisingjak hai bai song. Norok tam naisingjak sari. Norok bo da abo naisingjak ang hai. Nichoi norok bo obono naisingjak wngnai. Nwng jodi wansa no bo jaga ri mankha hinkhe nwng Tiprasa no khe tamni jaga ri maya wngna nang ba? Tiprasa no bo jaga ma rinai. Buini hani borok phainai si jaga man tong khe chwng khe tamni jaga maya wngnai ba? Main kok kha bo se. Manani nangnai, maya hinkhe abo wnglai glak, hamlai glak, hamlai glak. Nalainai, jani muchungtwi jan nalainai. Jodi borabor wnglaiya hinkhe. Uchito thangkhe borok se manani odhikar kwrwi aro. Borok bahai khe mannani ba, borok bo jagani phai, sabo chwng si siniya borokno, borok bahai khe mannai? Bahai khe mannai bayapsong, obo uansuk thai. Bahai tamo choli tong Tripura o, kuno chap maya, kuno uansuk maya, tam choli tong. Tam choli tong. Obo chini borok bai khe loi wngwi tongkha, kisa misa hai hula wngkha no DM phaio, SDM phaio, aro tam tam kok sai kwlang thanai, kok ri kwlang thanai. He, o jaga rokni bepar o si. Jaga rokni bepar o se police officer rok se phai nono kok ri kwlang thanai, obo wngnai. Bo tamo thok phalai ri mana tong ba police officer? Kusta ri maya bo. Kusta ri maya. Aro phai thokai kwlang thanai, oso bano ses paikha. Oboni pore hwnkhe neraka. Kwbangma nukha bwle chini borok lama atkilaimani, ma rinai, ma rinai wnglaimani, phai khe no thokaijak ses sring. Abo bo da omo hayung no bayapsong, ta uansuk norok comment khaidi, phataphat comment, norok ta uansuk, comment ni bisingtwi norok share khai mano. Norok ta uansuk, ang khe uansugo bayapsong, obo bo omo hai nungwi thanai. Thokaijago hei se ulta pulta wngwi, tabuk khe hin tongnai borok o bolong kisa kuphung wngwi tongkha, hogwi tongra thung, sap kisa khlai rwkha thung, aboni yagulo hinkhe phaikha ta. Ses, obo swbang kwmai thangnai. Hai phano wngwi mano. Ang omo hai wngnai hin sama kok ya, wngwi phano mano. Karon nuk wngwi loi Tiprasa rok bai hai da. Hinkhe bayapsong tini aswk jorano ang kok sachanai tei aswk kok kwbang saliya, tamni hinkhe tungmani bagwi belai kosto mano. Hinkhe ang khe obono naisingwi tongo je tabuk bolong montri tei chief minister rok tamo hinwi kok sa. Media ni bisingo phai tamo uttor ri, obono twiwi, o bepar no twiwi bahai khe solution khai. Ang kha obono se naisingjak. Hinkhe norok bo ta omo hai naisingjak, uansugo norok bo o kok no no naising tongna hinwi. Hinkhe norok comment khaidi. Hinkhe oboni yagulo ang tei kuno saglakha, ani channel o kwtal wngwi tongkha bayapsong norok support khaidi, kwtal wngwi tongkha subscribe khai ridi, like khaidi, comment ni bisingtwi norok kok share khai mano. Aswkno hambai.